beli yang warna pink. Jadi si catokan Style Pro ini bisa automatically, kabelnya 360 derajat bisa diputar. Terus ini ada timernya 10 detik kalau mau curly. Ini time shutdown, jadi bisa shutdown sendiri otomatis. Ini temperatur regulasi bisa disetting. Aku beli warna pink. Isinya ada apa aja? Isinya ada catokan curly. Kita buka. Ini aku review pakai satu tangan. Ups. Wow, bagus banget guys, bagus ya, nggak kaleng-kaleng, nggak yang kayak enteng-enteng gitu loh. Ini bahannya bagus ya, aku suka karena rambutku tebal, jadi harusnya pakainya yang ini. Nah, dapat juga ininya guys. Wow, ini kalau mau curly-nya yang kecil-kecil bisa dipasang di sini ya, jadi ini bisa dicopot. Tuh. Ukurannya beda kan, ini lebih kecil, nah ini yang besar. Terus dapat jepitan rambutnya 2 warna pinknya lucu, tidak norak, pinknya kalem. And then dapat ini cara pemakaiannya ya. Ini cara pemakaian. Kok nggak bener sih kameranya? Using tutorial. Nggak perlu pakai tutorialnya, kita lihat TikTok aja cara nyetok hasil catokan mahal ini. Nah, kalau ini, kalau kalian mau buka si curlian ini yang diameternya besar, caranya ada di sini. Tuh, lengkap. Satu garansinya mana ya? Wait. Ini nih, quality guarantee card. Jadi ini ada garantinya ya. Oke, kita simpan saja di dalam kardus biar tidak Oke, saatnya kita try. Aku kayaknya nggak mau buka jepitan dulu udah, soalnya sayang aku banyak jepitan, jadi kalau jepitan aku hilang baru aku pakai ini. Jadi aku mau ke keriting rambut pakai ini dulu, pakai jedai. Tuh guys, bagus ya, bagus. Aku pakai yang ini ya, yang besar ya. Nanti liatin hasilnya gimana. Tadi rambut aku udah aku lurusin dulu karena rambutku ngembang, jadi aku kompresin dulu, jadi bawahnya bisa aku curly. Untuk catokan lurus aku pakai Remington. Ini bagus, awet, cemang sayangnya agak bau gosong, apalagi kalau masih baru-baru itu bau gosong banget. Oke, sekarang kita mau coba catokan si Style Pro, mana sih mereknya? Nah, ini dia guys, ya keblur. Oke, tadi on off nya di sini ya, on off nya ini. Kalau mau 200 tinggal tuh pencet aja. Aku mau 180 saja. Aku mau 180 aja. Oke. Nah, yang ini gambar timer tuh. Mau 6 detik, mau 12 detik tuh. Aku pilih yang 6 aja ya.
Oke, sudah kita setting. Oke, sekarang kita mulai. Ini sudah aku catok rambutku, rambut lurus banget kan rambutnya, shiny. Sekarang kita mau curly. Kita ambil dikit-dikit dulu ya. Sebentar, aku jeda dulu. Oke, kita mau curly yang ini. Sebelah dulu kita ambil sedikit saja. Ini aku bagi dua lagi karena rambutku tebal. Oke, Tuhanku. Oke, mulai. Oke, kita ambil sedikit segini dulu, segini. Kita taruh di sini ya guys. Bagus banget guys. Hop. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Wow, bagus banget. Oke. Bagus banget guys hasilnya guys. Itu tadi 6 detik ya. Nih, jadi rambutnya segini. Terus dimasukin ke ini nih, yang bolongan sedikit ini. Mana sih ini? Nah, terus kamu tekan yang ini nih. Nih, yang ini, tombol ini ya. Kok dia nggak ngambil? Nah, tenang ya guys, jangan kayak aku panik. Jadi ini kalau ditekan terus dia akan muter tuh. Ini aku tekan, dia akan muter. Tapi kalau kita berhenti, timernya tuh jalan. Tadi aku setting 6 detik. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bagus banget. Ini bagus banget, beneran asli. Ini premium punya sih, wajib punya. Nih, ini kan nggak kebawa nih, nanti dia kebawa sendiri, jadi nggak usah panik. Posisinya harus gini ya. Kalau posisinya kayak gini, ini kayak gini guys, dia nggak bisa ambil, jadi harus ke bawah gini biar si rambutnya masuk. Stop. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oh my god, bagus banget, odol-odolan. Oke, sekarang lagi. Nggak usah khawatir karena rambut kamu bakalan masuk. Kalau dia nggak masuk, dia pasti akan masuk ya, jadi nggak usah khawatir. Aduh, bagus banget sumpah. Kamu harus beli sisa merek Stay Pro. Sumpah ini bagus banget. Ini 180 derajat detik ke timernya 6 detik aja. Ini udah bagus banget sumpah, bagus banget. Aku nggak nyesel beli. Aku beli di Shopee, harganya nggak nyampe 300 kok, cuma 200 berapa ya, 298 ya apa 96 gitu. Aku beli pakai ini juga sih, punya kode voucher kan, jadi aku ini aja. Suka banget.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Oke. Oh ya ampun, ini bagus banget. Tuh odol-odolan. Tuh, nggak kaku, nggak kering, beneran ini bagus banget. Bagus banget guys. Tuh. Gila. Sumpah nggak akan nyesel. Nggak bakalan nyesel. Aku jamin, ini rambutku tebal banget ya. Super tebal rambutku. Dan yang biasanya kita curly bisa 1 jam, pakai stylo bisa cuma 30 menit. 30 menit nggak nyampe. Ini aku udah dapet setengah rambut ya. Biasanya aku dikit-dikit. Terus kalau pakai Remington tuh ujungnya tuh kering, kalau ini tuh enggak. Aduh, wajib punya deh sumpah. Tuh. Oh, ini nggak rata ya gue ya. Ini masukinnya nggak rata guys. Coba kita ulangi. Kita ulangi aja, nggak apa-apa. Kita juga masih belajar ya kan. Ujungnya aja. Tuh, dia melingkar sendiri guys. Iya, aku cuma mau ujungnya doang kok. Oke. Nah, ini. Ini setengah ya. Masukin lagi, coba kita pakai yang sebelahnya ya. Stop. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Wow, tuh guys, bagus banget sumpah. Tuh rambut aku yang udah di curly pakai sisa pro. Ini tinggal pakai hairspray doang sih. Tuh 2, 3, 4, 5, 6. Satu lagi guys, satu lagi. Ke atasan. 1, 2. Oke. Ini kayaknya kurang deh. Ini kurang. Aku mau lagi. Oke, gampang guys. Kalau kurang setting tinggal masukin lagi aja tuh. Keren kan? Biar alatnya yang bekerja, masukin rambutnya ke dalam cetokan ini. Ini aku ulangi, ini 180 derajat, timernya 6 detik. Oh my god. Sekarang kita lihat, ini dia hasilnya. Wow, shiny kan? Aku mau kayak mahal ini diginiin, ya kan? Tuh panas. Nah, diginiin. Oh, bagus banget. Wow. Oke. Ini yang rambutku lurus, ini yang curly. Bagus kan? Ini tinggal pakai spray ya tuh, lihat tuh. Ini kamu bisa sendiri, ini rambut aku tuh odol-odolan banget. Tuh. Sumpah ini bagus banget. Kayak kelihatan rambut lu tuh kayak sehat. Oke, bye. Sekian video tutor dari aku. Hari pertama aku pakai catokan curly.
Style Pro ini rekomen banget, ini worth it banget, ini bikin rambut kamu bagus, sumpah nggak bu, ini rekomen ya. Daripada curly pakai catokan lurus, mendingan pakai